Shalom bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus betemu baru kitai pagi tu nama berita arap kitai sentiasa gerai lalu diberkati Tuhan enggau pengidup ti ngenangka ati Allah Taala. Pagi tu kitai deka muji sereta nyembah Tuhan baru. Awak kitai nyediaka diri kitai empu enggau ati ti rindu datai ngagai hadapan Tuhan. Pagi tu aku macha kitai jaku Tuhan baru dari diambi ari Galatia dua ayat 20. Tu ku munyi iya dalam Iban, Nya alai ukai aku ke idup, tang Kristus ke idup dalam aku. Lalu pengidup aku dalam tubuh tu nya pengidup ulih pengarap Aku ke Anak Allah Taala ke udah rinduka aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Puji nama Tuhan. Arap kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami serega terima kasih Tuhan kami idup diatu ukai diri kami Tuhan tapi ulih iman ti atai ari nuan ulih pengarap ari Anak Allah Taala iya nya Tuhan Jesus Kristus ti udah nebus kami dia kami bisi pengarap pengadang ba dalam nuan. Pagi tu Tuhan, kami mai ati kami, mai nyawa kami datai nyembah lalu mujika nama Nuan Tuhan. Lak ke pujian kami nyenangka ati Nuan Apai. Terima kasih urapi tiap iku kami ti bisi begumpuru pagi tu ba dalam online tu Tuhan. Ke Nuan jamah negu pengidup kami, ubah lalu baharui kami baru setiap. Ari Allah Taala pengidup kami tu Tuhan, la kami tiasa ngerindu lalu ngelantangka ati Nuan. Terima kasih Apai, puji meh nama Nuan. Kami besampi minta semua tu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami udah besampi. Amen. Are you ready to praise God this morning? Well, let's just clap our hands. Let's give our praises to God. Lord Jesus, together here we can bring you praise. Lord God of Abraham, Isaac and Israel, let it be known today that you are God. Offer up our lives as a living sacrifice. Purify us with your holy fire, holy fire. You are the Holy One, highly exalted One. We've come to worship at your holy hill. You are the Holy One, highly exalted One, and we surrender to your sovereign will. Oh Lord God of Abraham. Lord God of Abraham, Isaac and Israel, and let it be known today that you are God. There's no one like you. Come now and fill this place. Be exalted in our praise. Let it be known today that you are God. You are God. You are the Holy One, highly exalted One. We've come to worship at your holy hill. You are the Holy One, highly exalted One, and we surrender to your sovereign will. Oh Lord God of For the Lord He is God, and He shall reign forevermore. For the Lord is God, for the Lord He is God, and He shall reign forevermore. For the Lord He is God, for the Lord He is God, and He shall reign forevermore, evermore. For the Lord He is God, for the Lord He is God, and He shall reign forevermore, evermore. You are the Holy One, highly exalted One. We've come to worship at Your holy hill, holy hill, and You are the Holy One, highly exalted One. We come surrender to Your sovereign will, O Lord God of Abraham. Let's sing again. You are the Holy One, highly exalted One. We've come to worship at Your holy hill. You are the Holy One, highly exalted One, and we surrender to Your sovereign will, O Lord God of Abraham, O Lord God of Abraham, O Lord God of Abraham. Oh yes, Jesus, You're the Holy One. Hallelujah. Come on, let's just clap our hands. Those of you who can dance, just dance. And singing, these are the days. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of famine and darkness and sword, still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, and lift your voice. It's a year of jubilee, and out of Zion His salvation comes. Now let's sing it. These are the days of Ezekiel. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. Oh, these are the days of the harvest, the fields are wide in the world. Dunya, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun at the trumpet call. And lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion, his salvation come. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. And trumpet call, and lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion, his salvation come. There's no one like Jehovah. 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 Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call and lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion, his salvation come. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion, his salvation come. Out of Zion, his salvation come. Out of Zion, his salvation come. Hallelujah. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama Iya. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana. us as we prepare our hearts to worship you in this place. May you continue to be with us in this place, Lord Jesus. Bless the time we're going to have, Lord Jesus. I will kneel in the dust at the foot of the cross where mercy paid for me. Where the wrath I deserve, it is gone, it has passed. Your blood has hidden me. Mercy, mercy, as endless as the sea. I'll sing your hallelujah for all eternity. We will lift up the cup and the bread we will break, remembering your love. We were fallen from grace, but you took on our shame and nailed it to the cross. And mercy, mercy, as endless as the sea. I'll sing your hallelujah for all eternity. Mercy, mercy, as endless as the sea. I'll sing your hallelujah for all eternity. Oh, Jesus. Oh, may we never lose the wonder of what you've done on the cross, Jesus. May I never lose the wonder, oh, the wonder of your mercy. May I sing your hallelujah, hallelujah, amen. May I never lose the wonder, oh, the wonder of your mercy. May I sing your hallelujah, hallelujah, amen. May I never lose the wonder, oh, the wonder of your mercy. May I sing your hallelujah, hallelujah, amen. May I never lose the wonder, oh, the wonder of your mercy. May I sing your hallelujah, hallelujah, amen. Where mercy paid for me. Oh, Jesus. Thank you, Lord, for the cross, Lord. Thank you for this amazing grace, Lord. Thank you for this amazing love, Lord. Thank you for this unconditional love, Lord Jesus. And may we never lose our one of what you have done for us, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Haleluya. Tegal pengasih Nuan Apai ngagai kami mensia, Nuan ngirumka Anak Nuan, Jesus Kristus, nyadi penebus ngagai pengidup kami, Tuhan. Kena kami malas Tuhan pemanah Nuan, Jesus, laku pujian tu, penyembahan tu, nyadi ke piring ti bau rengat di hadapan Nuan. Haleluya. Anak Allah, Jesus Kristus nama Iya, nyuman enggau nuchi aku. Tegal Iya mati nebuska dosaku, kubur kosong nunjukka Iya idup. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Anak Allah, Yesus Kristus nama Iya, nyuman enggau nuchi aku. Tegal Iya mati nebuska dosaku, kubur kosong nunjukka Iya idup. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Ku nyembah Nuan, ku muji Nuan. Dalam ati aku gaga. Dalam ati aku gaga. Dalam ati aku gaga. Terima kasih Tuhan ke pengasih Nuan Tuhan. Arap kita nyembah Tuhan kita. Oh, haleluya. Serga merita kemulia pengangkat Yesus. Sapa tau manding ke pemanah mulia Tuhan belama-lamanya. Yesus nyadi Raja. Aku ka bersuka. Pengaga Yesus Iya ti rega Mai pemaik ngagai mensia Belama-lama iya. Yesus nyadi Raja. Aku ka bersuka. Nyembah Iya siku. Belama-lama iya. Yesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah Iya siku. Belama-lama iya. Yesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah Iya siku. Lama-lama ya Tuhan, Tuhan jadi Raja kami Tuhan. Kami percaya Tuhan ngena iman, ngena pengarap kami Tuhan. Kami percaya Tuhan bahawa hidup kami Tuhan biasa dipandang mulia ba mata Tuhan yang baik. Terima kasih Tuhan, segala pujian syukur hormat kami angkat di jari Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami besampi ke jaku Nuan, jaku Tuhan ti bai pastor lagi Atala. Lak kuasa Nuan Tuhan ngurapi iya Atala. Lak iya bejaku Tuhan Jesus tang ukai iya empu Tuhan, tapi Roh Kudus Nuan ti bicara lalu nerang kami lebih terperinci agi jaku Nuan Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Beri iya hikmat Tuhan, penemu ti dalam Tuhan ngagai pastor Tuhan. Baka lebuh jaku Nuan ditaburka neraka, jaku Nuan nya deka tumbuh nyadi utai ti padu ami Tuhan Jesus dalam pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan. Segala puji, segala sembah kami, kami angkat di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dah besampi. Amen. Puji ke nama Tuhan kitai. Haleluya. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Tuhan betemu baru kitai sehari tu. Morning brothers and sisters in Christ. It's good to be back again. So before we proceed further, let us commit this time to the Lord. Aram kitai sama besampi. Apai kami di serega Tuhan, kami beterima kasih ke pemanah nuan tu dah nyaga kami sepanjang minggu tu Tuhan. Lalu sehari tu kami ulih datai baru. Kami udah muji, udah nyembah nuan, lalu kami deka ninga ke jaku nuan, aku nak merekat ke gempuru kami sehari itu hari pun sampai ke penghujung. Heavenly Father, Lord Jesus, we want to thank you, O Lord Jesus, for everything that you have showered upon all of us, O Lord Jesus, and we are able to come here this morning, even though we are not together, but we are together in spirit, O Lord Jesus. And we pray that your Holy Spirit will continue to guide us from the beginning until the end. And I also commit myself unto you, O Lord Jesus, that the Holy Spirit will guide me. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Haleluya. Selamat kita betemu baru. Terima kasih ngagai menyadi kita Jesse ti udah ngiring ke dalam puji enggau sembah pagi tu lalu pia mega aku berasai andal ati laban kitai semua agi gerai, agi regas, we are still strong, we are still in a very healthy body both physically and spiritually, and I believe as we continue to grow in Christ, we will be able to understand and to know Him more and more. Amen. Kita boleh nemu siapa Tuhan Jesus semakin kita mansang dalam pengarap kita. So this morning, I'm going to share something about His faithfulness, His love that through His faithfulness and love that we are able to rely on Him as our Savior, as our helper, and almost everything. In fact, everything in our life is grounded in Jesus. Jadi sehari tu kita deka belajar ke pasal sapa Tuhan Jesus. Pengasih iya, penelap iya, penaluk iya ke kita ti ulih alai kita manggai ke pengarap kita dalam semua perkara, aspek penghidup kita. Okay, so that is what I want to share today. Jadi begini gaya nemu nuan, pengelala nuan pasal Tuhan Jesus. Now my question to each and every one of us here, those of us who are sitting at home, okay, this is my question. How well do you know the God that you worship? Begini ke penalam penemu nuan pasal Tuhan Jesus ke di sembah nuan tu jadi ke Allah Taala kita menjadi dalam Tuhan. Our life together is founded on Jesus, the Christ and the Son of God. We desire to love Him, to follow Him, to obey His commandment, and to testify in words and deeds to the coming of His kingdom here on earth. Jadi, penghidup kita itu tadi berpanggai, berpun ba Tuhan Jesus, ianya anak Allah Ta'ala. Okay, lalu kita bempu pengerindu, pengagit hati tidak ke nemu yang lebih lagi, tidak ke nitiah ke ya, ngasi ke perintah ya, lalu bersaksi ke semua pengawal manah ke dikerja Tuhan Yesus dalam penghidup kita, lalu kita ngawati ti andal nanti penatai ya ke kedua kali mai semua orang tiarap ke ya pulai ke serga pulai ke ya nyalai Tuhan kita tu Tuhan ti taluk. Our God is a faithful God, and what He say He will do, what He promise He will deliver. He is faithful and reliable. Jadi Tuhan kita itu Tuhan ti amat-amat berpegai berjakuk ya. Nyak tak kena sebut ya, nyak tak kena kerja ya. Nyak tak kena semaya ya, ya dekat ngamat ke semaya ya. Okay, He will uphold His promises. He will deliver what He promised. He will keep His covenant. Jadi ya megai semaya ya sampai ke hari itu. From the very first day, from the creation of this universe up until today, He is an ever faithful God. Ia tetap Tuhan ti disembah kita. Lalu our faith is grounded in the Bible, the authoritative witness to the living Word of God, and through the Holy Spirit we seek to be guided in all things of the New and Old Testament. Jadi pihak megak tadi kita berpanggai berjaku Tuhan, Bup Kudus tu tadi ke nyadi ke siti nur kita medak setiap perkara kerja kita dalam hidup kita itu bisik ditulis dalam Bup Kudus tu magang-magang, lalu Roh Kudusnya tadi kita nemu Tuhan kita Tuhan Jesus, Roh Kudusnya siti Tuhan, lalu Roh Kudusnya naski dah disemaya ke Tuhan lebuh ya mulai ke dari anggai serga ya nurun ke Roh Kudus kena jawab kita mensia. Okey, jadi why do we have this strong belief in God, the God that we can trust? What are the attributes and characters of God that with this character we can rely upon Him? Okay, begini gaya karakter-karakter Tuhan tu tadi ke boleh halai kita manggai ke pengarap kita. So what are the characters? Jadi of course one of the thing that is very obvious is that our God is the same today, yesterday and forever. Jadi Tuhan kita itu Tuhan ti sebaka, dia tu keliak banyak sampai berlama-lama. Jadi tu boleh daripada kita Ibrani atau ke Hebrew 13 verse 8. Jadi Tuhan kita itu Tuhan ti sebaka magang-magang. Jadi menjadi dalam Tuhan, if people question us or if they want to know something about our God, let's say if they ask something like this, what are the attributes and characteristic that you can raise your hope, you can Rest your salvation on the God that you promise. Tu orang nanya kitai baka nya. Nama baka ni ke kitai nyawat orang? Baka ni gaya nuan ulih manggaika pengidup nuan ba Tuhan Jesus? Menyadi dalam Tuhan. Okay? So this is something that we want to learn today. Because nowadays there's a lot of teaching, a lot of philosophy, doctrine that will question us. So we must get ready with all the answers. Okay? Nyadi ba in the book of Lamentation tauka Sabak Kenang, iya ngenang pasal sapa Tuhan kita. In Lamentation chapter 3 verse 23, I start from verse 22, okay? Aku start dari ayat 22. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassion never fails. They are new every morning. Pengerindu enggau pengasih Tuhan enda nemu abis, nyadi baru belama tiap pagi. So his love, his compassion is always there. It never fades. It never finish. In fact, the Bible says in verse 22, it is new every morning, every day. Jadi pengerindu pengasih Tuhan tu nadai nemu abis ya. Amen menyadi dalam Tuhan, bisi orang bisi mensia tadi iya nemu abis when you have certain qualities, when you have acquired something in your life, people are very happy with you. They keep on praising you, but when things started to slow down, then all your friend, maybe all the friend will hide away from you. But our God is not like that. He is ever compassionate. He is ever loving God, and He never change. Okay. In verse 23, great is your faithfulness. Naka meh penetap ati nuan. So kita nemu Tuhan kita itu penuh ngau penetap ati. Nadai nemu berubah yang menyadi dalam Tuhan. It doesn't goes like the weather or when the weather is good, it will good. When it's stormy, it will stormy. No, our God is always the same. Pengasih Tuhan kita tetap sama. Haleluya. Jadi nya Tuhan kita sama kita. God's faithfulness mean He's always the same in whatever circumstances. He remains the same. He doesn't falter. Okay, he doesn't forget. He's there every single moment. He keeps his promises, his covenant. He cannot lie, he cannot fail, and he cannot deny himself. Jadi, nya meh karakter Tuhan kita tadi itu luar biasa tadi ya enda nemu bula ke diri empu, ya enda nemu nyangkal diri empu because that is his character. Okay? Jadi that is why we need to know the characteristic and the attributes of the Lord that we worship. How we can rest on his faithfulness to continue to remain faithful in our faith. So let us look at the characteristic kita meda. Number one, our God is a God that is full of knowledge. Tuhan kita, Tuhan ti bempu penemu. He is omniscient. Okay? Tauka knowledgeable. Dalam jaku Iban, Tuhan kita tu Tuhan ti nemu semua utai. There is nothing here on earth, on this universe that he doesn't know. He knows it like the palm of his hand. Nemu baka tapak jari ya tadi. Everything is there. He knew everything. So there is nothing that we can hide from him. Okay, his power is infinite or limitless. Nadai takat. Kuasa ya nadai sekat. Okay? And dalam jaku Iban artinya tadi kuasa yang nadai sekat yang nemu utai ti udah nyadi ia ke dia tu ngau ke jemah ila. He knows what is happening today. He knows what is going to happen tomorrow and he knew what is going to happen in 10 years time, in 20 years time, in 100 years time. He knew everything. He is a knowledgeable God. That is why we can rely, we can trust in Him. Because there is nothing on heaven. Ba dunya ba serega tu terlebih berkuasa ari Tuhan. Amin. Menyadi dalam Tuhan. His knowledge is unlimited, knowing that He is omniscient should allow us to trust Him, to trust in His will, His word and timing. Jadi ketegal dia ti berpenemu tadi, He is a knowledgeable God. Arinya kita boleh arap ke ia dalam penekak ia, dalam jakuk ia serta bak timpuh ia. He has his own timing. My brothers and sisters in Christ, sometimes. When we pray, when we offer our prayer to God, we always want God to answer immediate, instant. But the Bible says God has His own timing to answer our prayer. Later on we will learn about that. Okay, jadi taja pan bakanya, menyadi dalam Tuhan, Tuhan kita tetap Tuhan ti ulih alai kita manggai ke pengarap kita. Ba jaku ba Mazmur or in Psalm 147 verse 5. Dalam Mazmur 147 ayat 5 madah, "Great is our Lord and mighty in power, His understanding has no limit." Great is our Lord and mighty in power. Tuhan kita nang besar serta berkuasa, penalam penemu yang nang enda boleh disukat. It is immeasurable. Nada boleh sukat. That is why we can rely on Him. Human being, we have limited knowledge, we have limited resources, but God, there's nothing that He cannot do. He is a knowledgeable God. When Jesus asked Simon Peter in John 21 verse 17, lebuh Tuhan Jesus nanya Simon Peter, ya nanya Simon Peter tu tiga kali lebuh sidak ya udah nama tu ninggal ke pengawak sidak ya ngerembai ke berita mana Tuhan Jesus yang tadi udah dibunuh tadi. Sidak ya tu sati, lalu lebuh sidak bertemu ba tasik tadi, lebuh sidak ya mukat dia, Tuhan Jesus ngayam kita ngangkai bala murid ya, lalu ya nanya Peter tiga kali nanya Peter. Jadi nyau ke penudi ya tadi, so the last time that Jesus asked him, the third time, he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him for the third time, "Do you love me?" Jadi nama kebuah Tuhan Jesus nanya Simon Peter tu sampai ketiga kali? Why did he ask Simon until the third time? First time, "Do you love me?" Peter answered, "Lord, you know I love you." Second one, "I know you, I love you." Okay? Jadi tiga kali. Nama kebuah yang madah berkenyak tadi until Peter answer him like this, "Lord, you know all things." Tuhan, nuan nemu semua utai. "You know that I love you." Okay? Baru Simon Peter tu merti ke nama penekak Tuhan Yesus dalam penghidup ianya tadi, ia mesti sanggup nyerah ke penghidup ya, sanggup nyerah ke pengawak ya mela Tuhan. Until he recognized that Jesus is the true God. Until he realized that he needs to offer his life to serve Jesus. Not until we understand the love of God, only then we can understand His love, His death on the cross for us. Sampai kita merti ke nama pengasih Tuhan Yesus, pemati bagi orang, baru kita nemu nama erti pengasih Tuhan. Yeah. Only then we are able to say, "Lord, I know you know all things. I can rely on you." Okay? Jadinya ketika ditanya Tuhan Yesus ngagai Simon Peter sampai dia merti nama teka dia ditanya Tuhan yang tadi. Dalam Jakub, dalam Hebrew 4 ayat 12 hingga 13, in Hebrew chapter 4 verse 12 I read, "For the word of God is alive and active." Tu kita semua nemu tu tadi. "And sharper than any double-edged sword, it penetrates even to the dividing soul and spirit, joints and marrows. It judges the thought and attitudes of the heart." Number 13. "Nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of Him to whom we must give account." Jaku Tuhan tu lebih tajam dari pedang bermata dua ya, nucuk nerusuk ngagai tulang, ngagai isi tulang, yang boleh ngubah hati rundiang manusia. Jadi nadai siti utai ke boleh dipelalai ke kita hari Tuhan. So that is why we can trust our Lord Jesus Christ, because everything about us is laid bare before Him. Nadai utai siti boleh dipelalai ke kita menjadi dalam Tuhan. Kak ke kita nya tadi bertambit dalam bilik, kak kita nya tamak dalam lubang gua, kak kita nya nyelam dalam tasik madu dalam, kita ndak boleh belalai ke Tuhan Jesus. Yang lain menjadi dalam Tuhan. Awakka kitai sama berhati-hati enggau semua utai ke dikereja kitai. We may said that we have done everything, we may said that we honour God, but in actual case let us re-examine ourselves, kitai merening ngagai diri empu baru, bekeni gaya pengarap kitai ba Tuhan Jesus. He has surrendered everything to us, now is the time for us to give back to Him, to praise Him, to worship Him, to share about His goodness, His love, the salvation that He has given to each and every one of us. Nyadi nya meh utai ke patut dikereja kitai menyadi dalam Tuhan. Nyadi kitai nanya diri empu, what is our response? Up until this very day, what is our response? What is our contribution to the living God? How many people have we bring to know Christ? Berapa iku orang ke udah dibai kitai ngelala Tuhan? Not only just to know Him, but really to have their life transformed to become a new creation. Nyadi mensia ke udah di ubah nyadi mensia ti baru. Okay? So that is the first characteristic of God, of the Lord Jesus Christ, that we can rely on Him, we can trust Him. Number two is omnipotent. Omnipotent artinya tadi Tuhan ti pemadu berkuasa. Jadi jaku omnipotent tu berasal dari jaku Hebrew atau ke Ibrani ti omni artinya semua, potent artinya tadi berkuasa, powerful, okay? Tahu ke dalam jaku Hebrew mega ia disebut El Shaddai. Jadi Tuhan ti pemadu besar, pemadu berkuasa. Dalam jaku Ibrani disebut El Shaddai tadi, Tuhan ti pemadu berkuasa. He is sovereign over life and death and is fearsome in strength to overcome any enemy. He helps and he uphold the weak. Tuhan kita itu tadi berkuasa atas penghidup ngau mati serta enda ulih alah laban munsuh. Nobody can defeat him. No power, no kingdom can defeat him. That is why we can rely on Jesus Christ. That is why we can rest on Jesus Christ. Kita boleh berpanggai ba ya, kita nemu kita boleh ngandal ke dalam penghidup kita. Amin. Jadi dalam Tuhan. So now if people ask you, why do you worship Him? Why do you surrender your life to Him? Now we can say because He is omniscient. He is ever present. He is omnipotent. He is a powerful God. He is awesome God. Okay, He is sovereign over life and death. He defeated death. He raised Lazarus. He walked on water. He calmed the storm. Jadi nama utai kagi ke boleh di padah ke kita ngagai orang lebuh orang nanya kita pasal siapa Tuhan Jesus ke boleh alai kita manggai ke penghidup kita. Amin, menjadi dalam Tuhan. Jadi ba Mazmur 115 ayat 3. In the book of Psalm 115 verse 3. Jadi aku mai kita meda siti scenario tu menjadi dalam Tuhan. Okay? Ba dunia tu, whenever there is a king, there is a ruler, they will sit on their throne here on earth. They have their palace, like the rich king, they have their own palace. But our God is not here on earth. Our God is in heaven. Psalm 115 verse 3 says, "Our God is in heaven. He does whatever pleases Him." Allah Ta'ala kami di serga, Allah Ta'ala kita di serga yang kerja sebarang utai ti dekat-dekat ya. Our God is in heaven. He reign in heaven. He is not an ordinary God. He is an awesome God. His throne is in heaven. Jadi dia meh alai Tuhan kita itu diau penuduk eh tadi ba serga dia. Ya ukai ba dunia tu, but He is everywhere. He is omnipresent. Laban because He is spirit. Roh Tuhan tu tadi bisi ba serata dunia, okay? Dalam Jeremiah 32, in Jeremiah 32 verse 17, "O sovereign Lord, you have made the heaven and earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you." Jeremiah 32 ayat 17. Tuhan ti pemadu tinggi, nuan udah ngaga langit ngau dunia ngena kuasa ngau pengering nuan ti besar. Nadai utai ndak boleh dikerja nuan. Haleluya. Let us look at what is happening around us. Okay. Let us look at example one of the biggest. Project in our country, in our state, the Pan Borneo. Okay, it is scheduled to finish maybe in 2 or 3 years to come. Jadi kita meda nama tak kira gaga orang ba menua kita tu ngadu bejalai Pan Borneo dijangka tembu ngagai 2-3 tahun lagi ka tembu. But our God is a powerful God, a knowledgeable God that when He created heaven and earth, berapa hari yang nemu ke dunia, serga dengan semua isi dunia tu tadi? How many days? He completed everything in 6 days and on the seventh day He rest. Nah, mari aja Tuhan kita tu nganggap semua dunia tu, bintang, cakrawala, universe, on the solar system and everything. He completed it in 6 days and on the seventh day He rests. And look what is happening around us. The project is delayed for many, many months because of what is happening around the world. Even to build a house, it takes few months to finish. But our Lord Jesus Christ, He completed the formation of this universe in just 6 days. Bayangkan yang menyadi dalam Tuhan, okay? Jadi, nya mai Tuhan kita. In Genesis 18:14, the Lord says, this is what He mentioned to Abraham and to Sarah. Okay, jadi seduai yang arap ke Tuhan tu tadi, Tuhan ti berkuasa na seduai yang bisi penangi ke Tuhan atau ke melikat Tuhan lebuh melikat Tuhan tu berjaku ngau seduai. Jadi melikat Tuhan tu madah ngagai Abraham ngau Sarah, "At the same time next year I will come back again and you will have a son." Ketawa Sarah tu tadi madah lepas melikat Tuhan tu madah tahun baru ila aku dekat datang lalu nuan dekat bisi anak. Lalu ia ketawa because why? Nak ke kita tu bersalah ke seduai tadi because they are already in their ripe age. Udah tuai amat seduai tadi. Dari segi nama tu tadi tubuh kita mesti segi nak mungkin seduai tu lagi oleh beranak. Tang Tuhan tadi because of the authority, because of the knowledge, because of the power that He has, He said, "No, next year I will come back again and you will have a son." True to their words, tahun sitiknya tadi, dia Sarah ngadakan anak. So, nothing is impossible in our God. Tuhan kita, Tuhan Jesus. Okay? Jadi, nya tadi, ya, yang keterubah tadi, omniscient. Yang kedua tadi, omnipotent. Lalu yang ke nomor tiganya tadi, dikumbai kita omnipresent. Tak ke Tuhan bisi di semua endur. Okay? God's power and knowledge extend to all parts of His creation and is present everywhere. Kuasa serta penemu Allah Ta'ala ngerembai yang ke semua utai, ia bisi di semua endur. If we look at Psalm 139, kita meda ba Mazmur 139. Dalam Mazmur 139 tu nerang ke bekeni gaya pemazmur tu tadi tinulis pasal kuasa Tuhan. Kini-kini yang lah yang mindah. Let us go to Psalm 139. Okay, I start to read from verse 1. "O Lord, you have searched me and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways." Yang mana Tuhan, aku duduk nuan nemu alai aku. Aku mindah nuan nemu alai aku. Semua tak ada kerundian aku, semua tak ada dipikir ke aku tadi ditemu nuan magang-magang Tuhan. Okay? Dalam ayat ke-4, "Before a word is on my tongue, you know it completely, O Lord." Sebedau leka jakunya bisi ba dilah aku nuan dah nemu Tuhan. See, our God is omnipresent. He is everywhere, knowledgeable, powerful. Dalam ayat ke-5, "You hem me in behind and before. You have laid your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me, too lofty for me to attain." Okay? Ayat nombor 7. "Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to heaven, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I rise on the wing of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast." Kini-kini ya mindah. Bayak kia tadi mindah kian kitu kibak kanan ketasiak dalam mai Tuhan bisik ngau ya ngau kita berlama-lama ya. Okay. Nadai ulih kitai uhh ngerarika diri ari Tuhan. Okay. Ditemu Iya magang-magang semua pasal pengawa enggau ulah kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan. This is the reason why we can trust Him as our Lord, as our God because He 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 knows everything about us. Amen menyadi dalam Tuhan nya alai tanya kitai sebilik tadi. Ya tanya kaban kitai, do you know that the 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 Lord that we serve is an awesome God. He's an ever powerful God. He is an ever present God. He is an ever knowledgeable God. Nyadi nya meh Tuhan ke di disembah kitai. Nyadi ke lumur empat tu tadi number four. Okay, kitai meda ke lumur empat tadi nama karakter Tuhan ke ulih di arap ke kitai ti uh, ulih alai kitai manggai ke pengidup kitai. So, what are the characteristic? Number four, He is a truthful God. Okay, in Titus chapter 1 verse 1 to 2. Okay, Paul wrote this letter. Okay, Paul, a servant of God and an apostle of Christ, to further the faith of God's elect and their knowledge of the truth that leads to godliness, in the hope of eternal life, which God, who does not lie, promised before the beginning of time. Jadi Tuhan kita tadi Tuhan ti megai jaku iya, megai semaya iya, megai janji iya tadi, iya nadai nemu bula kenyau ari penyadi dunya tu sampai ngagai pengujung dunya. He never lie. He does not lie. He cannot disown himself. He cannot deny himself menyadi dalam Tuhan. Eh. Dalam jaku Iban tadi. Tu surat ari Rasul Paulus, ulun Allah Taala sereta nyadi rasul Jesus Kristus ketegal pengarap orang ke udah dipilih Allah Taala enggau ketegal penemu pasal pemendar ti mai ngagai pengidup ti nangika Allah Taala, pengarap enggau penemu ti beduduk ba pengadang ke pengidup ti meruan belama iya ti udah disemaya Allah Taala. He promised. Okay, Iya besemaya Allah Taala enda kala bula kenyau ari sebedau penumbuh dunya. He does not lie. From the beginning of His creation until up to today, He still uphold His promises. Nyadi nya meh menyadi dalam Tuhan. Okay. Allah Taala kitai ti chukup-chukup bekuasa. Kitai meda ba 2 Timothy bagi 2 ayat 13. We go to 2 Timothy chapter 2 verse 13. If we are faithless, He remains faithful, for He cannot disown Himself. Enti kitai enda tetap ati, Iya meruan tetap ati laban Iya enda ulih besangkalka diri empu. He cannot deny Himself even when we are not faithful, when we disobey Him, He still loves us. He still have that compassion for all of us even though we deny Him. When Peter deny Him, He still has compassion to Peter until He asked him for the third time. Then Peter realized that He is the true living God. Okay? You know everything. Pia ko Peter madah ngagai iya. So the same thing, my brothers and sisters, menyadi dalam Tuhan, kita patut bempu penemu ke begitu. Okay? Kita bisi Allah Ta'ala Tuhan ti nemu semua. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 24, 1 Thessalonica bagi 5 ayat 24, the one who called us is faithful and He will do it. Ia ti ngangau ke kita deka ngerjanya laban ia endang tau di karap. So God is telling you and me, everybody, worship only Him. Sembah ia aja. That is His instruction. That is what He mentioned to all of us. Worship only the Lord God Almighty. Anang nyembah petara bukai. Jadi jaku itu tau dikarap kita. What He says is reliable, is true. Okay? We can trust Him. Jadi nya meh Tuhan ke disembah kita. Now menjadi dalam Tuhan, this is very interesting. Okay, we go to 2 Timothy chapter 2 verse 13. If we are faithless, He remain faithful, for He cannot disown Himself. There are many, many times that we go to the left, go to right. Okay, we don't follow Him. But the Bible says He will continue to love you and me, my brothers and sisters in Christ, up until Golgotha. Sampai ke ngagai Bukit Golgotha, He shows His love to each and every one of us. Ya, ngayan ke pengasih ya ngagai kita. Ma. Pemerat pemesai reti pengasih Tuhan. So, is there anything that we can say we cannot trust Him? No. Bisi ke enda pekara ti ulih madah ngagai kitai kitai enda patut nyembah Iya nadai, laban Iya Tuhan ti penuh enggau pengasih, penemu, kuasa enggau semua utai bukai. Nyadi ke penudi iya tadi Tuhan kitai enda berubah, He remains the same munyi ke ba Hebrew tadi, yesterday, today and forever He remains the same. In Malachi chapter 3 verse 6a, ba Malachi bagi 3 ayat 6a, I the Lord do not change. Laban aku tu Tuhan lalu aku enda berubah. Okay? Iya enda nemu berubah. He declare Himself that He is a God that never change. Menyadi dalam Tuhan, bekeni gaya kitai ulih manggaika pengarap kitai ngagai mensia ti nemu berubah nitihka musim, nitihka jam, nitihka gaya pengidup kitai? Okay. Tang Tuhan enda baka nya. Iya sebaka kelia menya diatu enggau belama-lama. Okay. Lalu remember this one. 1 John 1 ayat 9. This is a very familiar verse to all of us. If we confess our sin, He is faithful and just and will forgive us our sin and purify us from all unrighteousness. Enti kitai ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarap sereta lurus, lalu Iya deka ngampun kitai ari dosa kitai lalu nuchi kitai ari semua penyai. Okay? If we confess our sin, enti kitai ngaku penyalah kitai tadi, Iya tetap ngampun kitai. He is a faithful God and just and will forgive our sin. Nya alai menyadi dalam Tuhan bekeni sekali pen pengidup kitai, penusah, penanggul ti ke ditapi kitai selalu mulai kediri ngagai Tuhan. Laban Tuhan tu He is a faithful God. He is a just God. Iya enda meda bekeni gaya pendiau pengidup nuan. Baka indu ti uhh ti kutur nya tadi, bansa pengajar adat enggau pemesai-pemesai nya tadi madah sapa uhh nama tu tadi deka nuku indu nya enggau batu, ukum ngagai siku orang ti salah. Tang lebuh Tuhan Jesus datai kia tadi iya madah enti bisi siku ari bala kitai ditu ke enda kala bedosa, be the first person to stone the women. Lebuh Jesus madah munyi nya tadi, nadai siku orang berani nikau indu nya tadi laban semua mensia bedosa magang-magang. Now what the next sentence that he says is that sin no more, anang agi ngereja dosa. Okay, iya enda nganu indu nya tadi tang iya ngampun ngajar indu ke bedosa nya tadi. Same thing applies to our life, my brothers and sister. Okay, if we have come across anything that is not pleasing to God, come back to Him. Worship Him, praise Him. Okay, jadi nya cara kita ke nyadi anak-anak Tuhan. Okay, lalu ke penudi ya tadi siti ari jaku Tuhan ku mai kita meda ba Mazmur 119 ayat 75. Psalm 119 verse 75. I know, Lord, that your laws are righteous and that in faithfulness you have afflicted me. Perati mana-mana ayat tu menyadi, okay? Aku nemu atur nuan endang lurus, O Tuhan, lalu nuan udah ngukum aku laban nuan endang tetap ati. Now we may ask ourselves this verse, and in faithfulness you have afflicted me. Dalam penaluk nuan tadi, nuan udah ngukum aku. So, now this is a very important lesson for us to learn today, okay? Sometimes we experience stormy thing in our life. We experience hardship in our life. Then we complain, Tuhan, nama kebuah waktu tu nyadi ba aku? Aku tu tetap ga sembah nyembah nuan. Aku tu tetap ga arap ke nuan. Tang nama kebuah waktu tu nyadi deh Tuhan? Now, this is the answer for that. Okay? I know, Lord, that your laws are righteous and that in faithfulness you have afflicted me. Laban Tuhan deka ngajar kita menyadi. So whatever that we experience, okay, whatever hardship that we experience, God says, this is to remind you that I am faithful. I want you to come back to me. I don't want to lose you because you are my children. Jadi pihak ke Tuhan madah ke kita menyadi, that is the character of God that we worship, that we can rely, that we can rest in His faithfulness and love. Amen menyadi dalam Tuhan. Nyadi sungguh-sungguh luar biasa Tuhan ke disembah kitai. Dalam ke penudi iya menyadi dalam Tuhan ke ka dikunsi ku enggau kitai sehari tu tadi menyadi dalam Tuhan okay. Not only God will continue to help us to assist us we go to 1 Corinthians 10 chapter 13 a very familiar verse to all of us. No temptation has overtaken you except what is common to mankind and God is faithful he will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will always provide a way out so that you can endure it. Nadai penguji ti udah diasaika kitai enda udah diasaika semua orang. Allah Taala endang tau dikarap, lalu Iya enda nejuka kitai diuji lebih ari ti ulih ditatka kitai. Tang lebuh kita diuji, Iya deka meri kita jalai kena kitai kita ngelepaska diri ngambika kita tan lalu natka penguji nya. Okay, and God is faithful, He will not let you be tempted beyond what you can bear. Iya enda ngelak, enda nejuka kitai tu tadi napi utai ke pedis dalam pengidup kitai ke enda ulih ditapi kitai tadi. Not only He will help you, but He will provide a way. He will give us the way to be delivered from the hardship that we experience. Because He is faithful. What He want is He want us to be faithful to Him, to know that He is an ever forgiving God. He will give us the way. Iya deka meri kita jalai bekeni ke kita ulih napi tauka ngeluar mansut ke diri ari utai ti nyadi dalam pengidup kita. So that is the God that we can trust. Nya meh Tuhan, ciri-ciri Allah Ta'ala ke disembah kita menyadi dalam Tuhan. So now when people ask you, "Why do you trust Him?" We can tell him what are the attributes, what are the character of God that we have, that we can rely on Him. Jadi kita ubah tadi, kita madahkan tadi Tuhan kita itu omniscient, Tuhan ti berpenemu, knowledgeable God. That is number one. Number two, He is omnipotent. He is an all-powerful God. Tuhan ti pemadu berkuasa. Lalu nombor tiga tadi, He is an omnipresent. Tuhan ti bisi ba sebarang nur, sebarang maya, sebarang alai. He is ever present God. Nombor empat, ya Tuhan ti tau dikarap ke kita. He is a truthful God. Okay? In Titus chapter 1 verse 1 to 2. Lalu ke nombor lima tu tadi, Tuhan kita ndak berubah. He is immutable. Ndak boleh berubah. Eh, jadi Tuhan kita tetap sebaka kelia banyak dia tu sampai ke belama-lama ya. Not only that, He even give us ways to get us out from all the hardship, all the problems that we are facing. Ya meri jalan ke kita, ketegal ke taluk ke kita. Even though we are faithless, He remain faithful because He cannot disown Himself because that is His character. Amin. Jadi dalam Tuhan, jadi nyak mau take dekat dikongsi ku kita pagi tu, awak kita sama bersampi, awak kerja ku Tuhan tu jadi keberkat ke semua kita. Orang kita sama bersampi. Heavenly Father, Lord Jesus, thank you for the word this morning, O Lord Jesus. We have learned a very good lesson about you, O Lord Jesus, why we can trust you, O Lord Jesus. What are the characters that we can share with others about you, O Lord Jesus, so that more people will come to know you, more people will be blessed, more people will be saved, O Lord Jesus. Apai, terima kasih ke jaku nuan pagi tu ti ngajar kami, kami ngelala siapa nuan Tuhan, nama karakter nuan Tuhan, nama ciri-ciri nuan Tuhan, ke dipegai kami, ti ulih alai kami manggai ke pengarap kami, awak ke kami ulih berkongsi orang bukai Tuhan pasal nuan Tuhan, nuan ti merintah belama-lama ya, nuan tak berubah Tuhan Apai, awak ke mayuh lagi orang nemu, mayuh lagi orang ngelala nuan Apai. Awak ke jaku nuan sehari tu Tuhan tak tembu itu aja Tuhan tadi kongsi kami dengan orang bukai Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Dalam nama anak nuan Tuhan Yesus Kristus kami semua dah bersampi. Amin. Lalu ke penudi yang menjadi dalam Tuhan, maka selama kita nyediakan pemberi kita, lalu nanti kita dah bersedia, okey, dalam kita sama megai offering kita, kita bersampi. Thank you, Heavenly Father, Lord Jesus. Thank you, Lord, even at this very moment we are blessed, Lord Jesus, because of your faithfulness, Lord Jesus. Apai, kami berterima kasih ya Tuhan, laban sampai ke satu mega Tuhan kami bisi nyembah nuan ketegal penaluak nuan, pengasih nuan dalam hidup kami Apai. Nyalai Tuhan. Pagi tu kami nyediaka pemeri ngagai Nuan Tuhan ukai ketegal Nuan umang Tuhan tang ketegal pengaya Nuan Apai Nuan udah merekatka kami semua enggau penatai pemisi kami Apai nya alai kami mulai ngagai Nuan Tuhan awakka semua pemeri tu tau dikena ngereja pengawa Nuan enggau lebih besai agi Apai. Heavenly Father Lord Jesus we want to thank you O Lord Jesus for your many blessing that you have showered upon each and every one of us O Lord Jesus. We are here today O Lord Jesus because your unwavering love, O Lord Jesus, because of your faithfulness to all of us, O Lord Jesus. Lord, you have blessed us, O Lord Jesus, with what we have, O Lord Jesus. Even at this very moment, O Lord Jesus, we present this offering unto you, O Lord Jesus. Lord, we pray, O Lord Jesus, that this offering will be used, O Lord Jesus, for the extension of your kingdom and be a blessing to many, many people, O Lord Jesus. Thank you, Heavenly Father Jesus. Lord, we pray, O Lord Jesus, that you continue to bless your people, your children at Calvary Baptist Church, O Lord Jesus. And we pray, O Lord Jesus, that we will be able to open our church, O Lord Jesus, for our first gathering, O Lord Jesus, after the pandemic, O Lord Jesus, by the second week of August, O Lord Jesus. And we pray, O Lord Jesus, for all the preparation, all the SOP, O Lord Jesus, that everything will be in place, O Lord Jesus. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Terpuji meh nama Nuan, berkat ke sekali lagi kami semua pagi tu Apai. Dalam nama anak Nuan, Tuhan Yesus Kristus, kami semua dah bersampi. Amen. Terima kasih menyadi dalam Tuhan. Thank you, brothers and sisters in Christ. And this is what I want to share today. And God bless all of us and remain faithful, remain strong in our Lord Jesus Christ. Amen. Have a blessed day. Thank you. Atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu, sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Oh, hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu, sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan Indonesia. Hanya namamu Tuhan tinggikan atas seluruh bumi. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas.